Nyob zoo no yom, nyob zoo tag nrho cov kwv tij sawv daws nyob hauv YouTube no. Ua ntej no thov nej pab mus kos tiv tam kuv tshooj YouTube thiab yom. Lub sij hawm thaum kuv loo phom tshiab los yog tias kuv muaj tej yam clip xws li phom los yog mos txwv kav hlau los kep xiam tej tawm tshiab kuv update nej thiaj pom yom. Cov FC sawv daws tab tom tos tos phom na, nyiam nyiam phom los yog nyiam nyiam khoom lib hav zoov hav tsuag na yom. Hnub no kuv yuav los review ib rab MC yom, rab no yog MC na yom, MC 2025 no thiab yom. Saib cov logo no yom. Rab no nws yuav yog vau pab nais na yom, vau pab nais yom. Kha li kiag no, qhab naj ntawm lub vau no nws yog 1000 yom. Ho thav no yog thav a lu yom, thav a lu 0.5 L yom. Nej twg xom cai MC ces rab no na yom, rab no. Kuv siv cov kav no na yom, kuv siv cov kav no. Cov kav nej pheej noog noog tias yog kav dab tsi kuv pheej nco tsis tau zoo thiab yom. Tab sis mas hnub no kuv muab peb sawv daws saib na yom. Nws yog tus SM8 na, ua rab AK na yom. Laj hab ntawm dab tsi, tus kav hlau no ces nws yog Kho 22 yom. Npav luam yom, npav luam yog BL86 na yom. Tam sim no rab no kuv siv cov kav no na yom, cov kav no ncaj kawg na yom, ncaj kawg nkaus li. Kav no yog kav 50 xees na yom, kav 50 xees. Tus no yuav yog 8 kiaus xwb na yom, lub no yog 8 kiaus na yom. Raug kawg na, cov kav no tawm tshiab thiab na yom. Kav no tawm tshiab thab los ntawm cov liab kuv tau neb nam 12 kiaus thiab yom. Nyuam qhuav lawv nyuam qhuav xa tau ob tug los no, ua raug tas tas na yom, muab sim tua raug tas tas na. Tsis dag nej na yom, yog tias nej coj mus tua tsis raug los kuv hloov tus tshiab nej yom, tab sis qhov no kuv yeej tsis dag nej yom. Raug heev na tus kav no. Qhov no nws yuav muaj es tso cov ua li no yog peb ton yom. Cov es ua ntej ntawd mas nws yuav tso ob ton xwb yom, tso ob ton li no xwb, tej cov no nws muaj tso peb ton na. Cov no mas nws kas tau lus zoo heev na yom. Tam sim no lawv tawm tshiab, lawv update tshiab, lawv yuav ua laj iaj heev yom, laj iaj heev na. Koob no koob Discovery yom, lub koob no na yom, koob Discovery qhab naj lub koob no yog rau los 24 koj ntsa 42 yom. Nws muaj xeem na, nws muaj xim liab xim dub xim ntsuab na yom. Rab phom no muab hais kuj muaj ib tug kwv tij coom na yom, muaj ib tug kwv tij coom tab sis mas wb tseem tham tsis tau laj iaj li cas yom. Kuv muab nrho no sim tua tag ces ceeb rau nws ces tej zaum nws yuav na yom. Ho kuj muaj ib tug kwv tij yuav tuaj saib no tej kuj tsis tau pom tuaj saib yom. Yog tias nws tuaj saib nws nyiam tej zaum nws yuav ua ntej tus nyob deb thiab yom. Sib yom, hom no sib zog na yom, hom no yog sib zog lawm, sib yog khem ob na yom. Rab no vau pab noj, vau pab nais na yom, vau pab nais, vau pab noj kuv tsis muaj lawm, vau pab nais zoo nkauj na yom, zoo nkauj heev yom, nws tsis ua ib thooj su su ib yam li pab noj yom. Nws lub muaj ntim tau 11 lub yom, thiab kuv tsis tau muab los yom, siv cov kav no kuv ceeb nej na yom, siv cov kav no nws yuav dub ci na yom, nws yuav tsis yog dub tsaus dub ci thiab na. Ho cov es tawm ua ntej cov no mas nws yuav dub liab na yom, dub liab cov no dub ci dawb na yom. Nyob saib no na yom, kav mas lawv update tawm tshiab tshiab tas li xwb yom, nej tsis muaj cov muab cov qub los muag tas li yom, lawv yeej update cov tshiab tas li xwb yom. Cov kav no zoo nkauj heev, zoo nkauj thiab lawv ua qhov no nws peb lub kiag, peb lub kiag mas nws yuav laj iaj tshaj cov qub na yom. Leej twg xom cai noog tau na yom, rab no MC na yom, MC 2025 no yom, laj qha nws yog 7 lab kib na yom. Nej xom cai los kuj tseem yuav lug tau rau nej thiab yom, lug tau rau nej thiab yom. Khub xub na yom, nws muaj koob xub koob xoos no rau mos txwv ib kab yom. Leej twg xom cai maj maj na yom, txog peb caug no noj peb caug tag ces mus hav zoov hav tsuag xwb na yom. Muaj phob xa ne yom, nws tsis luam qha xa ne yom, qha xa taag haj ne yom, thiab dab tsi ntawm qhov nej tias puas muaj pais thaag na yom, qhov ntawd ces nej hu tuaj nrog kuv sib tham na yom, tsis paub tias nej nyob deb nyob ze yom, yog tias nyob deb nyob qhov tsis suav xab duaj pes tsawg rau kuv no ces kuv yuav tsis kep na. Yog tias kuv nyob rau thaj teb Thaj tsam es kuv muaj kwv tij los yog kuv paub ces kuv kev tau nej tau na yom. Kuv kev tau nej tau tab sis mas nej yuav tsum muaj qhov mas cas me ntsis na yom, phwj hais tias kuv xa khoom rau nej thaum nej tsis mus nqa, kuv thiaj tau nej qhov nyiaj ntawd coj los them nqi tsheb na yom. Ho tsis li ntawd ces kuv yuav tsis xa rau nej thiab yom, tsam pliag khoom mus txog nej tsis nqa ces nws ho nyuaj nyuaj rau kuv thiab yom, qhov no na yom. Nej nkag siab li ntawd na yom. Ho yam ib co pheej tias tsam pliag kuv dag xwb yom, kuv dag tsis xa khoom rau nej yom. Kuv ib rab phom no xwb kuv los dag nej tag nrho cov lub qhab mas nws pes pais tsis tau na yom. Yog kuv yuav muab ib rab li no li tsib rau lab xya yim lab no coj los dag kom kuv tsis tau muag khoom rau nej mas qhov no mas kuv dag tsis tau nej na yom. Tab sis tus yuav dag kuv mas nws yuav yog lub qhab xuam ntau yom, vim tias khwv raug dag ne yom. Leej twg xoom cai kuj noog tau yom, kav tsib caug na yom, kav tsib caug kev xiam no zoo heev na, cov kev xiam tawm siab na yom. Yog Camtech na yom, Camtech na, zoo heev na cov no na, zoo thiab nws kev tau suab zoo heev, nws loj na, cov no loj heev na yom, nws tsis me li cov ua ntej ntawd na yom, cov 2025 tawm tshiab laj xu no loj na, thiab kev tau suab zoo heev. Leej twg xoom cai kuj hu tuaj yom, npawb xov tooj yog 91184722 yom. Hais lus me ntsis txhawm qab lawm los txhob xav cas yom. Tus npawb no npawb hu los tau, npawb app los tau na yom. Thiab faj ib qho lus rau ib co kwv tij nyob sab Nyab Laj yom, nej hais tias noog ntau ntau hauv kuv tshooj YouTube tias xa puas tau no yom. Kuv kuj tsis tau xa dua thiab yom, kuv kuj tsis tau xa dua thiab, kuj tsis paub tias yuav xa li cas thiaj txog nej thiab yom. Qhov no thov zam txim ntau ntau thiab kuj tab tom ua ib this seb yuav xa li cas thiaj txog nej yom. Qhov no mas hais ncaj ncaj tias yog nej muaj cov kwv tij nyob sab Nplog no na yom, es lawv pab txais khoom es lawv pab xa mus rau nej mas tej zaum yuav tau yom. Vim tias kuv nyob pem no ces kuv kuj tsis paub xab phaj nram koj tias kev mus los zoo li cas thiab, qhov no kuv tsis paub thiab ces thiaj li tsis pom qab teb nej yom, es txhob xav cas na yom. Sib ntsib dua.